Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz bugün meraqlı bir mesele etrafında laf etecekmiz. Bilesiñiz, daima işte Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında, ana Vatanımız Qırımda yüz bergen adiseler aqqında yayınlarımız ola. Yani esasen bu meselelerni studiyamızda yayınımızğa qoşulğan musafirlernen muzakere etemiz. Amma bugün yayınımız çerçivesinde biz hususan qırımtatar jurnalistikası aqqında laf etmege istedik. Qırımtatar jurnalistikası bugün asıl da nasıl vaziyette? On bir yıldan berli qırımtatar jurnalistikası ve qırımtatar jurnalistleri ne qadar inkişaf ettiler? Asıl da bizim qırımtatar medialarımız inkişaf ettimi ya da aksine bu on bir yıllıq müddet devamında daa da fenalaştımı vaziyetimiz? Malüm olğanı üzre 2014 senesinden evel yarımadada qırımtatar mediaları, işte telekanalları, gazetaları, mecmuaları faal bir şekilde iş yürsete edi. Amma 2014 yılından soñra bir çoq media, bir çoq işte ATR telekanalı olsun ve digerleri yarımadanı terk etmek mecburiyetinde qaldılar ve Ukrainanıñ ana qıtasında yerleştiler ve mından faaliyetlerini devam ettiler. İşbu on bir yıl devamında, misal olaraq ATR telekanalını alacaq olsaq, ATRniñ iniş ve çıqışları oldı. Em böyle inkişaf vaqıtı oldı, em de aksine zor vaqıtları oldı. Şimdi, misal olaraq, bu zor dalğa çerçivesinde onıñ üzerinde çalışamız. 2014 senesinden evel zaten malüm ATR telekanalı, işte soñki yılları hususan, çoq inkişaf etken, bütün Qırımnıñ izlegeni böyle regional bir media olaraq birinci sırada tura edi. Em qırımtatar tilinde programmalar, em de, işte, ukrain ve rus tillerinde bir çoq yayınlar, bir çoq meşur programmalar, meşur jurnalistler ile çalışa edi. ATR telekanalı asıl da qırımtatar jurnalistleriniñ tasil alğanı ve böyle jurnalistikağa ögrengeni bir media olıp qaldı. Sadece bir telekanal degil de, aynı zamanda bu telekanal, bu kanal bir çoq diger gençlerge de tasil berip, olarğa kelecekte ellerine böyle bir zenaat bere edi. Misal olaraq, men böyle insanlardan birim. ATR telekanalı meni ta balalıq vaqtımdan berli, yani 16 yaşımdan berli aldı ve 16 yaşımdan berli maña tasil berdi, meni ögretti bu zenaatqa ve eñ müimi bu zenaatnı sevmege meni ögretti, bunı aşıladı ve aqiqaten de bugün de bugün menim elimde işte bu zenaat bar ve ATR telekanalınıñ tecrübesi menim içün ğayet faydalı oldı. Men böyle istisna degilim, elbette ki, bir çoq diger ATR telekanalında çalışanlar meslegi, yani zenaatı, universiteden alğan diploması jurnalistika olmağanına baqmadan, jurnalistikağa kirip, bu zenaatnı, işte, ögrenip, bu zenaatnen çalışmağa başladılar. Yani, demek istegenim, ATR aynı zamanda böyle bir mektep kibi de edi. Anda kelgen gençler içün, yaşlar içün, anda kelgen insanlar ve bu meslekni sevmege, bu meslek çerçivesinde çalışmağa istegen insanlar içün. Ve degenim kibi, soñki yılları, misal 2012, on üç, on dört yılları ATR telekanalı ğayet böyle meşur programmaları ile çoq belli oldı. Ve atta 2014 yılı işğal vaqtında böyle bu bütün adiselerni yayınlağan, köstergen bir media merkez ge çevirildi ve dünyadan kelgen bütün jurnalistler, bütün işte media temsilcileri ATR telekanalınıñ, demek, binasında toplaşıp, anda böyle bir bir merkez olaraq toplana ediler. 2014 yılından soñra, daa doğrusı 2015 yılında ATR telekanalı, malüm olğanı üzre, Ukrainanıñ ana qıtasına keçti ve bugünge qadar bir çoq zorluqlar ile qarşılaştı. Tahminiy 2016, 17, 18 ve atta 19 yılları ATR telekanalı da böyle özüniñ yayınlarını, büyük böyle yayınlarını devam ete edi. 2020 senesi de aynı şekilde, işte, künde atta 8 saat canlı yayın yapqanımız bile oldı. Soñra, işte, bu miqdar, elbette ki, azalmağa başladı. Bu miqdarnıñ azalmasınıñ sebeplerinden biri de aynı zamanda maliy problemlerniñ meydanğa çıqması oldı. Çünki ATR telekanalınıñ zaten idareciligi, bilesiñiz, bütün işini ve ilâhre ya Moskovada, ya da Qırımda bıraqmaq mecburiyetinde qalğan. olğanından sebep mında kelgenleri vaqıt artıq devlet destegine ihtiyac oldı ve devlet bir müddet devamında Ukrainağa böyle bir destek bere edi, böyle bir ihtiyaclarnı işte qarşılay edi, amma bu da sıqıntılarnen yüz bergen bir adise, çünki bir yıl bere, diger yıl işte zorluqlarnen, manialarnen, farqlı-farqlı imtianlarnen bermeycek kibi ola, soñra kene bere ve ilâhre. Ve ATR telekanalı çerçivesinde bir çoq böyle aylıq uzun müddet berilmemesi, ya daa doğrusı berilememesi kibi adiseler oldı, amma buna baqmadan mındaki çalışanlar elbette ki özüniñ işlerini yapmağa devam ettiler, çünki esas olaraq ATR telekanalınıñ taqımında bulunğan insanlar bu sadece işte aylıq içün ya da sadece bu zenaatnı sevgeni içün degil, aynı zamanda ideolojik böyle niyetlernen, maqsatlarnen bu kanal çerçivesinde çalışa ediler. Amma bir noqtadan soñra er kes özüniñ ayatını qurmaq mecburiyetinde qala kene de ve bir de bir şekilde yaşav mevzusı birinci böyle planğa çıqa. Em de cenk başladı, büyük böyle cenk başladı, Rusiye Ukrainağa saldırdı, ücüm etti ve elbette ki ATR telekanalınıñ taqımı aman-aman dağıldı dep aytsam yalan olmaz, amma elbette ki mında ani skelet dep aytalar da, Kene de bu qalğan vaziyette. Amma demek istegenim, misal qıyaslaycaq olsaq, ATR telekanalını 2014 yılı evelsi Ukraina şartları ve bugünki Ukraina şartlarınen, şübesiz ki, bugün, elbette ki, vaziyetimiz ağır. Ve biz ister edik ki, ATR telekanalı özüniñ programmalarını, özüniñ yayınlarını esasen nasıl ki, işte, 2012, 2013, 2014 yılları atta başında, İşte, devam etti. Aynı şekilde de bular bugün olsun, amma ne yazıq ki, maliy problemler sebebinden de aynı zamanda bularnı ğayrıdan tiklemek mümkün olmay. Şimdi ise, Allağa çoq şükürler olsun, eñ azından biz uyduda barmız. Belki de sizler bizlerni artıq uyduda, yani telekanal, televizorlarda seyir ete bilesiñizdir. Zaten bunıñle alâqalı zaten bir çoq mesajlar bizlerge keldi. E, sayğılı dostlar, biz artıq uyduda barmız, o sebepten bizlerni Uyduda da seyir ete bilesiñiz. Ve ümüt etemiz ki, bir kün bu studiyada sadece Gülsüm Halilova degil de, bir çoq diger mükemmel qırımtatar tilinde laf etken jurnalistlerimiz olur ve sizlerni farqlı-farqlı programmalar çerçivesinde qarşılarlar. Niyetimiz asıl da bu. Çünki bugün mında asıl da bizlerniñ mevcudiyetiniñ sebebi de ATR telekanalınıñ da yaşağanını, da canlı olğanını ve ayaqta olğanını köstermektir. ATR telekanalından ğayrı, şübesiz ki, Ukraina ana qıtasında farqlı diger medialar da mevcut. Misal, böyle ATR telekanalından soñra kelgen, işte, Qırım haber ajansı degen bir media bar edi. Onıñ, elbet, böyle biraz deñiştirüvler ile şimdi Qırım mediağa deñiştirildi. Amma Türkiyede çalışqan jurnalistlerniñ, işte, Bu qısmı ale daa Qırım haber ajansı olaraq özüni adlandırmaqtadır. Yani böyle fiiliy olaraq farqlı işte memleketlerde bulunğanı ve bu memleketler sırasında Türkiye bar. İşte Qırım media matbuatı burada mında çalışa ve farqlı-farqlı içerikler yapalar. Yani em YouTube, em digital platforma olaraq devam eteler. Yani bu bir Zaten tek qırımtatar telekanalı bu ATRdir, biz ne qadar istesek de bir çoq olsun, amma maalesef ki, bu künge künde sadece bir tane böyle telekanal bar. Amma digital platformalarnı aytacaq olsaq, sayğılı arqadaşlar, digital platformalar seviyesinde mında işte bir qaç medialar bar. Degenim kibi, Qırım media bar, bir de cemaat mediası da bar, sayğılı arqadaşlar. Olar da böyle içtimaiy bir digital platforma olaraq farqlı içtimaiy ağlarda, olsun YouTube, olsun Instagram, Facebook ve ilâhre, hususan Qırım ve Qırımnı alâqalandırğan, qırımtatarlarnı alâqalandırğan video kontent ve aynı zamanda saytta işte maqale ya da Instagramda daa çoq böyle postlar yapalar ve qırımtatar meselelerini böyle kün terkibine kirseteler. Degenim kibi, yani mında esas şimdi üç qırımtatar mediası çalışa dep aytsam yalan olmaz. Bizim aynı zamanda qurğanımızda Terciman mediası bar, İsmail bey Gasprinskiyniñ Dilde, fikirde, işte birlik şiarı ile meydanğa kelgen, amma Terciman mediası daa çoq Qırım da dail olmaq üzre. şekilde bütün, demek, türk dünyasına böyle hitap etken, olarğa, işte, muracaat etken bir halqara media olaraq ögge çıqa bugünde bugün ve ümüt etemiz ki, daa çoq ileriler, çünki aprel ayında aman-aman artıq yayınğa başlağanına bir yıl olacaqtır. Yani bu şekilde qırımtatarlar az da olsa, amma özleriniñ medialarını ögge çıqarmağa ve bir de bir şekilde qırımtatarlarnı meraqlandırğan, qırımtatarlarnıñ problemlerini ögge çıqarğan, böyle seslendirgen medialar olmağa tırışmaqtalar. Amma mında sual peyda ola, bu ne qadar semereli? Asıl da bu faaliyetler ne qadar semereli? Bular yeterlimi? Bugünki media cenklerine baqacaq olsaq, sayğılı dostlar, şübesiz ki, bu media cenkleri çerçivesinde bizim yapqan faaliyetlerimiz suvda damla kibi qala. Amma bir söz bar da, yani eñ azından tarafım, eñ azından safım belli olsun. İşte, elbette ki, az olsa da olması, iç olmamasından çoq daa güzeldir. Qırımda, degenim kibi, işğal etilgen yarımadada da, elbette ki, bizim qırımtatar matbuatları, qırımtatar gazetaları elinden kelgence çalışmağa devam eteler, amma şübesiz ki, anda olarğa binaen ciddiy basqılar yapılmaqta. Şu medialar sırasında, işte, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve qırımtatar jurnalisti Bekir ağa Mamutovnıñ muarririyetinde olğan Qırım mediası, Qırım gazetası ve Qırım gazetasına binaen zaten yapılğan basqılarnı soñki aylar çerçivesinde sizlernen körgen ve eşitken ve çoq raatsızlanğan edik. İşte, Armançıq kibi bala mecmuaları ve daa bir çoq diger, işte, Bunıñ kibi bir çoq degil de, amma işte bar mecmualar mevcut, işte qadın dergileri ve ilâhre, ve bular elinden kelgence çalışalar. Amma biz bugün böyle siyasiy jurnalistikanı alıp barğan matbuatlar aqqında daa çoq laf etecekmiz. Bizim yayınımızğa soñki sizge tarif etkenim cemaat medianıñ qurucılarından biri, qırımtatar jurnalisti Muslim bey Umerov qoşulacaq ve onen beraberlikte biz böyle qırımtatar jurnalistikası aqqında laf etecekmiz. Cemaat medianı sizlerge de tanıştırmağa isteyim, sayğılı arqadaşlar. Amma onı yayınımızğa davet etmege etmemizden evel, selâmlamağızdan evel sizlerge bizim kanalımızğa abone olmağa ve layk qoymağa aytmağa isteyim, çünki bu bizler içün çoq müim. Ne qadar çoq insanlar Bizim yapqan videolarımızğa böyle layk qoysa ve ya, işte, abone olsa kanalımızğa, YouTube'nıñ algoritmalarına köre daa çoq diger insanlar bizim yapqan videolarımıznı körecek ve bizim yapqan faaliyetlerimiznen tanış olacaqlar ve böylece Qırımnıñ, qırımtatar problemleriniñ asıl da mevzu, bu mevzularnı, bu problemlerni, bu qırımtatar sesini digerlerine de eşittire bilecekmiz. Men çoq vaqtıñıznı almayım, keliñiz jurnalist Müslim bey Umerovnı selâmlayıq ve onen subetimizni başlayıq. Müslim, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsum. Çoq beklettim seni, qusura baqma, amma böyle qırımtatar mediaları aqqında laf etmege başlağanım vaqıt böyle toqtamaq asıl da zor, qolay olmay. O sebepten men ümüt etem ki, senen bu nevbetteki 40-45 daqqa içerisinde bizlerni meraqlandırğan ve atta bazı yerlerde raatsızlatqan suallerniñ cevaplarını belki de taparmız, belki de yoq, belki de nevbetteki yayınlarğa bıraqırmız bu meseleni. Ve men, seniñ de musaden olsa, cemaat mediasından başlamağa isteyim, çünki bugünde-bugün men şahsen seniñ programmalarını taqip etem ve çoq taqdirge lâyıq menim fikirimce. Aman-aman artıq, men yañlışmasam, bir buçuq yıldan berli çalışa cemaat mediası. Bugünki kelgenimiz künde angi bir muvafaqiyetlerge irişkenini, nasıl bir şekilde çalışqanını ve angi maqsatlarnı taqip etkenini bizlerge añlata bilesiñmi? Aslında cemaat media 2020 senesinde ğayenen peyda oldı. Bir qaç taqım bu ğayege öz qollarını tuttı. Ve ğayeniñ esasında aslında qırımtatarlarğa mustaqil içtimaiy media qurmaq ve bir de bir institutsiyanı qaldırmaq niyetinde bizler toplaştıq. Endi men bu ğayenen ve bu medianen eki sene devamında mında Kiyevde olıp çalışam. Aslında sen kibi men de ATRde başlağan edim öz Qırım, öz icadiy yolumnı qırımtatar jurnalistikanen. kanalınen başlap, ATR kanalınen degil de, Meydan radiosınen, amma umumen alğanda bu ATR kontserni aytmağa mümkün. Şimdi bizler nasıl bir maqsadlarnı özlerimizge qoydıq? Birinciden, qıtaiy Ukrainada bu medianı qurıp, endi işğalden soñ Qırımğa qaytmaq ve anda qırımtatar siyasiy ve cemaat mevzularını bu meydanda kötermek, qırımtatar tilini yañıdan canlandırmaq, içerik aytqanınen, yani kontentnen. Ve aslında eñ müimi, bu kene 2014 senesinden evel yaşağanımız kibi, genç jurnalistlerni meraqlandırmaq bu zenaatınen, çünki aslında Men de ve sen de köresiñ, soñki yıllar devamında mında qıtaiy Ukrainada qırımtatar jurnalistlerini ya da qırımtatar jurnalistikasınen öz ayatını bağlamağa istegenlerni tapmağa aslında çoq zor. Birinciden, bu üç sene devamında studentler ya da abituriyentler kelmey qıtaiy Ukrainağa, añlayışlı. Bu yolnıñ qapatıluvı pandemiyanen başlandı ve şimdi cenknen devam ete. Ve aslında ne içün bu pek müim? Çünki Em ATR, em de Qırım Media, em de cemaat medianıñ cemaat mediağa cemaat mediasına da büyük bir reqabetlik Qırımda, maña köre, Millet telekanalı yapa. Adamlar, yani gençler seçe bu bu kibi medialarnı, çünki endi maña köre on sene devamında anda yaşap, öz qırımtatar qırımtatarlığını medianen bağlamağa o qadar çoq meydan meydançıqlar da yoq. Qırımda bu da resurslarnen bağlı. Maña köre, endi Millet telekanalı bu yoq olmağan bir paralarnıñ çoqrağı media içün. Anda de olğance paralar bu media içün olacaq, başqalarında olmaycaq ve bizler köremiz, yani ne qadar Kün-künden az kontent Qırımdan çıqa. Meraqlı, lâkin kün-künden az ola. Bunıñ içün bu bir, nasıl aytayım, aynı zamanda zor ve aynı zamanda, belkim, büyük bir maqsat bizler özlerimizge qoydıq, amma Eñ müimi, özlerimizge bir cevap berip, soñuna kelmege, bizler bir şeyler yapıp olurıqmı mında, yapıp olmazmıyıq? Çünki men de, misal içün, bir qaç sene Suspilnede çalışqan edim. Anda bizler aynı bu ğayeni kerçekleştirmege istedik, lâkin bu da zor oldı. Farqlı farqlı cevaplarnı şimdi tapmam mümkün, ne içün böyle oldı, lâkin qıtaiy Ukrainada bu kibi şeylerni yapma aslında pek zor, vazgeçmege de bu şeylerden zor aynı zamanda. Bunıñ içün böyle. Sen dediñ ki, cemaat mediası tamamen mustaqil bir media olaraq meydanğa keldi ve asıl da cemaat degen söz, menim fikirimce, çoq timsaliy. Yani cemaat degende, sanki dersiñ, cemaatqa. İstegen er kes qoşula bile, çünki sen bir cemaatnıñ parçası olasıñ, bir qırımtatar olaraq ya da, işte, jurnalistikağa istek köstergen, meraq köstergen bir yaş, bir genç olaraq. Doğrumı añlayım, misal, cemaat böyle açıq içtimaiy bir platforma olaraq özüniñ saasına er kesnimi davet ete? Ebet, doğru. Yani bizim printsiplerimiznen lâyıq olsa eger adam, ebet, kire bile. Nasıl printsipler? Bizler Ukrainanı destek etemiz, bizler Avropa yolundamız, bizler qırımtatar cumhuriyetçilikke öz Yani qol tutamız, qırımtatar tiline, tiliniñ inkişafına qol tutamız. Yani böyle bu printsiplerge adam uysa, elbette, bizler açıqmız. Yani öyle olsa, böyle bir çağıruv, eger bizni eşitkenler olsa, yani diqqat çekmege isteyim seyircilerimizge. Aynı zamanda, Muslim, böyle bir sual bereyim saña. Yani mustaqillik çoq güzel bir şey, men asıl da bunı, bu sözni pek sevem, e, bağımsızlıq, mustaqillik mükemmel bir şey, amma bunıñ arqasında, elbette ki, büyük küç olmalı, yani sen ne vaqıt mustaqilsiñ, ne vaqıt bağımsızsıñ, sen maliy ceetten serbest olğanıñ vaqıt. Maliy ceetten serbest olğanıñ vaqıt sen mustaqil ola bilesiñ, bağımsız ola bilesiñ. Mediada biz ekimiz senen yahşı añlaşamız, yani medianı yahşı bilemiz. Media asıl da bu bir biznes degil. Mediada para qazanmağa mümkün degil. Ne qadar çoq para yollasañ mediağa, o qadar çoq masraf etile. Yani böyle bir kerçeklik bar. Amma aynı zamanda mustaqil bir media degenimiz vaqıt bu ne işte bizim qırımtatar jurnalistikamız degende ne Milliy Meclisten bağlı olmalı, ne diger işte İç kimseden bağlı olmamalı, bağımsız böyle özüniñ faaliyetini yürütmeli. Buna farqlı fondlar yardım ete bile, bilmeyim, grantlar ve ilâhre yardım ete. Yani siz bu mustaqillikni nasıl qurdıñız, nasıl qorçalaysıñız? Güzel, pek güzel sual aslında. Bizler bu dünyada jurnalistika printsiplerini qurğan BBC Mediağa misal kibi baqamız. Anda olar nasıl etip bu mustaqillikni quralar, bizler de aynı bu qurallarğa uyıp, bunı da yapmağa isteymiz. Yani iç bir iş adamına bağlı olmayıp, iç bir siyasiy tarafını almayıp, jurnalistika qurallarına baqıp, bu yolda çalışmağa, yürmege isteymiz. Böyle. Yani bu, eger CNN, BBC ve ilâhre baqacaq olsaq, bu halqnıñ destegi, yani vergi destegi ve halq destegi ile kerçekleşe. Yani siz de demek ki, halq destegi ile ayaqta turmağa tırışacaqsıñız. Şimdi, şimdi bizler baqsaq, endi qırımtatar milliy Ruhundan soñ bizler, qırımtatarlar, bir institutsiyanı elde etemiz, bu Meclisnen Qurultay, başqa institutsiyalar bizim elimizde yoq. Bir bizlerde bir daa bir institutsiya ola bile edi, bu bizim İqtisadiy institutsiya, bank, lâkin bizler şimdi onı, oña nail degilmiz. Bundan soñ, yani kitaplarda ya da maqalelerde oquğanım, bizler bir de bir qırımtatar hastahanege çıqmağa istedik, lâkin buna da Bunı da elde etmemiz. Universitetke çıqmağa istey edik, KİPU universitetini sanki bizler, bizler dep, yani millet bunı, bizim milletimiz bunı qurdı, bir de bir iştirakçiler, teşebbüsçiler buna öz qollarınen, öz işinen buna tiydi, lâkin şimdi köremiz ki, bu da yoq. Demek, şimdi bizde, milletimizde institutsiyalardan tek Meclisnen Qurultay qaldı. Bunıñ içün bizler de istedik, yani milletimizge başqa yönelişte olğan institutsiyanı qurmaq, bu da cemaat mediasını. Böyle. Mında. Ardı gür olsun, ne aytılır, yani ümüt etem ki, daa da büyük muvafaqiyetlerge irişirsiñiz. Biz de elimizden kelgence destek bermege ve yardım etmege azırmız. Ya şunı sorayım, Müslim, ya seniñ fikrince, asıl da bugün de bugün böyle qırımtatar jurnalistikası aqqında laf etmege başladıq, kel devam eteyik bu meseleni. Ya men de aytıp keçtim, işte, üç esas qırımtatar mediası mevcut bugün Ukraina ana qıtasında, ATR, Cemaat, Qırım Media. Yani seniñ fikirince, biz ne qadar semereli özümizniñ faaliyetini alıp baramız ve qırımtatar jurnalistikası bugün angi bir seviyede umumen? Çünki men yayınımnıñ başında aytqan edim, işte 2014 yılından evel, malüm olğanı üzre, ATRni bile alacaq olsaq, ATR çoq yüksek seviyede edi, böyle regional bir lider olsa, olur, yani o seviyede filmler çıqarıla edi, işte, radioları bar edi, em qırımtatar tilinde, em ukrain, em rus ve ilâhre, Haytarma çıqarıldı, kitaplar derc etildi, tatlı sesler ve ilâhre, yani çoq şey aytılmaq mümkün. Qırım gazetası faal çalışa edi, bugün vaziyeti malüm zaten. Yani sence bu on bir yıl içerisinde qırımtatar jurnalistikası bir progresske mi oğradı ya da aksine böyle degradatsiya mı ete? Belki bu yañlış sözler qullanam, amma seniñ fikirleriñ nedir? Aslında bu nasıl taraftan buna baqsaq, bunınen bağlı. Eger de bizler tamır halqlarınen özlerimizni qıyaslasaq, yani bizler şimdi nasıl seviyedemiz medianen, ebet de, üç media qıtaiy Ukrainada bu büyük bir küçtir. Başqalarında, hani qırımçaq qaraimlerde öyle şeyler yoq, misal içün. Eger de bizler auditoriyanı qazandıqmı, yoqmı, maña köre, media, bu medialarımız vastasınen bizler bir çoq şey yaptıq. Eñ azdan Ukrainanıñ paytahtını qazandıq. Bir çoq adam endi kimler, qırımtatarlar kimler olğanını daa da yahşı bileler. Onıñ içün maña köre bu güzel. Bizler Qırımğa öz içeriknen, kontentnen kirdikmi, yoqmı ve bizim biz laf etken mevzularnı olar laf eteler, olar bu vaqta laf etelermi, yoqmı, maña köre bu büyük bir sualdir. Çünki bizler içinde, Qırımnıñ içinde yaşamaymız. Elbette, qırımtatar milliy ruhnıñ iştirakçilerinden bizler, bizler farqlı adamlarnen Qırımda laf etemiz, elbette, tenqit etken, Qırımda bizim işlerimizni tenqit etken adamlar bar, demek, bazı şeyler Qırımğa kire, demek, bu da büyük bir qazançtır. Ne içün qazançtır? Çünki Eger de bizler büyük Ukraina telekanallarına kanallarınen özlerimizni qıyaslasaq, bizler büyük bir iş yapamız, çünki olarnıñ resurslarınen bizim resurslarımıznı qıyaslasaq, bizler, elbette, bizim resurslarımız daa daa da az. Eger regional telekanallarına kanallarınen biz özlerimizni qıyaslasaq, maña köre, bizim biz yapqan iş pek qaliteli, maña köre, em telekanal, telekanal, ATR telekanalı kanalını alsaq, internette olğan kontentni alsaq, bu, maña köre, bizler mında, mında da qazanamız. Ebet, Odin plüs odinnen, yani Mı Ukraina ya da başqa kanallarınen özlerimizni qıyaslasaq, ebet, mında bizler yutamız. Lâkin eñ müimi, maña köre, endi on birinci, işğalniñ on birinci senege bizlerge, yani bu üç mediağa maqsadlarnı qoymaq, nasıl auditoriyanen bizler çalışamız, nasıl mesajlarnı ve kimge bizler yollaymız ve aslında nasıl mesajlarnı yollamağa kerek, bunda, maña köre, Bizler bu on bir sene devamında güzel bir noqtalar özlerimizge qoymadıq. Kerekmi qabaatnı tapmağa, maña köre, bu bizlerni artqa tarta. Maña köre, bu. bu subette bu subetke özlerimizni keçirmege kerekmey. Kerek endiden tüşünmege, yani bu işğal da daa qaç yılğa sürer, eger daa on yılğa sürse, demek kerek bir de bir planlarnı qurmaq. Bu birinci yılda bizler ne yapamız, ekinci yılda bizler ne yapamız, beş yıldan soñra ne olacaq, nasıl bizlerni Ukraina vatandaşları, qırımtatar olmağan Ukraina vatandaşları nasıl bizlerni añlamağa kerekler, olar bizlerge nasıl seviyelerde destek etmege kerekler. Misal, maña köre, bu Meclisnen, Meclisniñ qayd etilüvinen bağlı şeylerge olar bizlerge yardım etmege kerekler. Nasıl Qırımda, ne içün bizlerni Qırımda baqmağa kerekler, oqumağa kerekler. Bunı biz öz-özümizge bu planlarnı qoymaq kerekmiz. Yani, elbette ki, çünki mına sen tamır halqlar qanun leyhası aqqında aytıp keçtiñ, qanun asılında artıq, amma onıñ işke kirsetilüvi, maalesef ki, uzatıla ve hususan Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qayd etilüvi meselesi de uzatıla, ne içündir. Amma aynı zamanda bu qanunda qırımtatar medialarına destek degen böyle bir madde bar. Belki de bu qanun işlevge kirsetilse edi, bu madde çerçivesinde qırımtatar mediaları daa küçlene bile edi. Nasıl baqasıñ bu meselege? Ebet, doğru. Aslında, şimdiki vaqıtqa, maña köre, qanun çalışmay. Tek bir qaç madde anda çalışa. Birinciden, Nasıl maddeler anda çalışa, şimdilik azırlamadım, buna bir de bir cevap aytmam, lâkin bizler, maña köre, aktivistlerniñ işlerini de biraz aydınlatmaq kerekmiz. Aslında bu seviyede bizim, yani qırımtatarlarnıñ işleri aslında barmı, yoqmı, bu qanunnıñ çalıştırması, çalıştırılması içün Çünki ara-sıra ya bizim Meclis azalarımız, daa çoq, elbette, Meclis azalarından eşitemiz, yapalarmı bir şeylermi, yapmaylarmı, em em sen bu mevzunı Eskender Bariyevnen köterdiñ, em de men bu mevzunı köterdim. Maña köre, bu üç Üç sene devamında, yoq, endi dört sene bu qanun çalışa, 21-nci senesinden qayd olundı. İyül ayı 2021 ğaliba. İşte bu bu vaqıttan berli, maña köre, asla bir şey çalışmay ve Ebet, ayrı-ayrı şeyler çalışa, şimdi hatırladım, tilnen bağlı şeyler çalışmağa başladı, bu, ğaliba, elifbenen ve Bu daa kontseptsiya bir şeyler. meselesi, latin urufatı meselesi. Başqa bir şey körmeyim mında. Maña köre, bizler em de Bizim temsilcilerimizden soramağa kerekmiz, em de bekim, eger de bizlerde ğayeler olsa, bunı aydınlatmağa kerekmiz, çünki endiden, kene aytmağa isteyim, endiden daa qaç sene bu işğal vaqıtları sürecek, iç kimse bilmey. Demek, bir şeyler yapmağa kerek. Yani sen deysiñ ki, sen deysiñ ki, bağışla sözüni böldim, sen deysiñ ki, biz qırımtatar jurnalistleri olaraq da aynı zamanda bizim işte liderlerimiz olsun, Milliy Meclis azaları olsun ve ilâhre qırımtatar halqını alâqalandırğan, bizlerni raatsızlatqan, qırımtatar halqı ile qabul etilgen qanunlarnıñ çalışması içün olarnı suallerimiznen. Teşviq etmemiz kerek, yani itermemiz kerek, daa çoq sor, çünki ne qadar daa soru sorsañ, sual berseñ, e, o qadar da sanki dersiñ, böyle insanlar faalleşmege başlay. Çünki sual yoqsa, cevap yoqtır. Amma sual berilgeni vaqıt, cevap olmağanı vaqıt sualge, mında biraz, e, sıqıntı çıqmağa başlay. Amma, elbette ki, er kes cevaplamağa ister edi. O sebepten bizim de jurnalistler olaraq bu suallerni bermege aqqımız bar. Ne içün? Çünki halq, eñ azından, işte, Qurultay olsun, Milliy Meclis azaları olsun, temsilcilerini seçti, olarğa mandat berdi, özüniñ adından laf etmege ve iş yürsetmege. Ve biz de halqnıñ temsilcileri olaraq mandat alğan insanlardan bu suallerni bermemiz kerek, deysiñ. Çünki, yani menim añlağanıma köre, çünki aynı şekilde men de tüşünem ve aynen bu sebepten sen, men ve digerleri bu suallerni beremiz ve bermelimiz. Mence, daa çoqça bermelimiz, amma bugünki cenk şartlarında vaziyet ağır olğanından sebep, sanki dersiñ, biraz böyle sıqıştırmağa istemeymiz kibi körüne. Ebet, bizler, maña köre, qırımtatarlar, ne içün bazı vaqıtları sual bermey bizim temsilcilerimizge? Çünki bizler qabul qabul ettik, yani işğal süre, demek, iç bir seçüv olmaycaq. Lâkin o olmasa, demek, bir de bir İşler olmalı. Bu işler bizlerge nasıl tesir ete, Kiyevde ya da başqa qıtaiy Ukrainada yaşağan qırımtatarlarğa nasıl tesir ete, Qırımda bir de temsilcilerimizniñ işleri nasıl Qırımda yaşağan qırımtatarlarğa tesir ete. Misal, bu on bir sene devamında, belkim, Sen, endi mümkün olsa, saña sual bererim. Bu 11 sene devamında mında bizim temsilcilerimizniñ yapqan işleri, nasıl işleri Qırımda yaşağanlarına nasıl tesir etti? Yani men, bilesiñ, böyle dos-doğru tesiriniñ olmağanını ve olamaycağını, daa doğrusını aytacaq olsam, olamaycağını zaten qabul ettik, biz bunı köremiz, e, sennen beraberlik, sen de aytıp keçtiñ, e, biz bunı qabul ettik artıq. Ne içün? Çünki Qırım işğal altında, e, ve biz bunı bilemiz, biz bunı köremiz. Amma men şunı tüşünem, Qırım işğalden qurtarılğan soñra, biz anda ne qadar kirmege azır olacaqmız? Elimizde nenen kirecekmiz? Biz anda artıq azır böyle qırımtatar muhtariyetinen mi kirecekmiz ve anda işte bizim de aynı zamanda iştirak etkenimiz qanunlar, qurallar, yazılğan qanunlar, qurallar çalışacaq ya da azırlıqsız mı kirecekmiz ve anda bu milliy areket yañıdan ğayrıdan tiklenilecek ve kene aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi içün nevbetteki bir mucadelege mi başlaycaqmız? Men misal olaraq bu suallerni bilem. Amma şahsen mına, elbette ki, yapılması istegenlerimiz bar, yapılmağanlar bar, yapılğanlar da bar. Yapılğanlar arasında, işte, bizim senen laf etkenimiz bu qanun leyhasını aytmadan keçip olamam. Çünki er alda mında yapılğan faaliyetler, menim fikirimce, tesir etmesi meselesinde sadece ruh bere, e, insanlarğa ümüt bere. Bugün biz qıtadan bu ümütni bile berecek bersek, bermege böyle imkânımız olsa, menimce, bu endi büyük bir iş. Çünki anda bizim pryamoy dostup, yani böyle kirip olamaymız, direkt böyle tesir etip olamaymız. Ancaq mında muvafaqiyetlerimiznen, Qırım ile ilgili, halqımız ile alâqalı muvafaqiyetlerimiznen halqqa, andaki halqqa ruh bere bilemiz, e, böyle bir ümüt bere bilemiz. İşbu ümütler ve berilgen faaliyetler etrafında qanun leyhalarınıñ qabul etilmesi, meselâ, muhtariyetni er kes bekley edi, amma olmadı. Menimce, bu, aynı zamanda işlevimizniñ faal olmağanından ve siyasiy irade olmağanından, Ukraina devletiniñ siyasiy iradesi olmağanından kele. Yani bu kibi mese... E, buyur. Mende bir sual peyda oldı. Hatırlaysıñ, sen Zelenskiyge bu sualni qoyğan ediñ, yani cumhuriyet, qırımtatar cumhuriyetinen ne olacaq, nasıl şu işlerniñ nasıl ketişatı bar. Bundan soñ, saña köre, bir de bir deñişmeler oldımı? 2019 senesinde bu konferentsiya oldı, ğaliba, E, ya da eki eki biñ biñ on yigirmi sene. doquz senesi, atta ondan soñra daa bir press-konferentsiya olğan edi ve o press-konferentsiyada men kene bu sualni berdim, açıq böyle Mariinskiy parkta press-konferentsiya olğanı vaqıt E, bu, kene bu, bu bunı sual. aytam, bunı aytam. A, ondan evel de çünki bir sual bar edi Zelenskiyge. Yoq, yani muhtariyet meselesinde iç bir areket yoqtır, eñ azından men onı körmeyim, körmedim. Bu büyük cenk başlağanından soñra zaten artıq bu mesele diger planğa keçti, çünki Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvi, degenlerine köre, cenk şaraitlerinde mümkün degil. Yani, bu muhtariyet meselesi, menimce, eñ ağır böyle suallerden biri. Atta siyasiy mabüsler ile alâqalı qanun leyhası, tamır halqlar ile alâqalı qanun leyhası, Meclisniñ qayd etilüvi ve daa işte siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi sualleri bile bugün Ukraina içün Qırımğa qırımtatar muhtariyeti berilmesi sualinden qolay. Yani bu muhtariyet meselesi, menimce, bizim çezmesi ve bizim ögümizde turğan eñ büyük ve eñ zor böyle maqsatlar sırasında. Ümüt etem ki, elbette ki, irişermiz, amma mında siyasiy irade lâzım, siyasiy istek kerek. Eger, misal olaraq, Zelenskıy cenk başlamazdan evel özüniñ monobüyükligi ile böyle bir siyasiy iradeni ögge qoysa edi, belki bizim şanslarımız daa çoq olur edi, çünki sonuçta parlamentte eñ büyük işte olarnıñ partiyası ve firqası bar. Yani bu qanun leyhasını içün daa qolaylıqlar belki de olur edi, emin degilim. Amma cenkten soñra, e. Şimdi de añlamayım. Şimdi bu başlandı, bu laflar toqtatılacaqmı, cenk toqtatılmaycaqmı, nasıl bölgeler qalacaq kimge, yani o, bizler oquymız bunı, köremiz. Lâkin maña, men, men añlamayım, ne içün alâ daa Ukraina bu anahtarnı qullanmay, yani şu anahtar degenimiz, bu qırımtatarlarnıñ istegi Ukraina içerisinde öz cumhuriyetçiligini qurmağa asla añlamayım ve bizler sennen beraber Ahtem ağanen şu soñki iftarlarda laf etkenimizde dedi ki, hatırlaysıñ, Zelenskıy asla Qırımnı kurorttan ğayrı körmey, lâkin İşte, men, men de qıyaslayım şu şeylerni, hatırlayım, Zelenskıy saña şu konferentsiyada ayttı ki, bizler bir de bir gruppa quracaqmız, anda Refat Çubarov, Mustafa Cemilev, Ahtem Çiygoz de o, o, o bunı aytqan edi, Ahtem Çiygoz ve naukovtsi, naukovtsilernen beraber başqa qırımtatar içtimaiy şeylernen oğraşqanları da kirecek, bu bir. Qaç, dört sene keçti, Ahtem ağa dey, ne, ne içün Zelenskıy asla añlamay Qırımnı, yani tek, tek bunı kurortnen bağlay. Lâkin bu gruppa bu dört ya da bir qaç sene devamında çalıştımı, çalışmadımı, olar nasıl narrativlerni Ukraina yolbaşçılarına yolladılar? Men de asıl da bu suallerni berem, çünki men ne qadar özümni bilem, o qadar iş gruppaları tizile. Asıl da bu iş gruppaları tizilmesi meselesi ta, işte, uzun yıllarğa tayana, çünki Poroşenko vaqtında da, aqılındamı, işte, iş gruppaları tizilgen edi, bir gruppa atta bu qanun leyhasınıñ azırlanması içün çalışa edi, anda Butkeviç de bar edi, demek, anayasa meselelerinde çoq ciddiy böyle mütehassıs ukrainli. E, yani bir çoq böyle iş gruppaları tizile, amma neticelerine kelgenimiz vaqıt, maalesef ki, farqlı, işte, sebepler meydanğa kele. Men de asıl da bu suallerni berem ve men de bu suallerniñ cevaplarını bilmeyim. Bu suallerni daa fazla, belki de, yeterlice öyle, eger biz özümiz senen, eki jurnalist olaraq, şimdi bu suallerni seslendirip cevabını bilmesek, demek ki, biz de yeterince sual bermey ekenmiz, degen böyle bir neticege kelem men. Yani. Doğru. Razım. Öz-özümüzni şimdi tenqit ettik. İlerileymiz. Amma doğru, yani bu çoq doğru sualler ve bularnı bizim de aynı zamanda özümizniñ reislerimizge, liderlerimizge bu suallerni bermek kerek. Amma bilesiñ, mına Qırım meselesini aytıp keçtim de, Zelenskiy işte turizmle alâqalı. Men, misal olaraq, buna çoq açuvlandım ve atta bunen alâqalı böyle bir video bile çıqarğan edim ve aytqan edim, Topraq degeniñ zaten ne? Bu topraqlarda insanlar yaşay. Biz insanlar aqqında aytmalımız, topraq aqqında degil. Sonuçta, bu bir-birinden ayırılmaz şeylerdir. Amma diger taraftan, mında, bilesiñ, ne tüşündim, bilmeyim, sen bunı tüşündiñmi, belki de Trampnıñ qafasını, Trampnıñ qafası sadece işte bizneske, turizmge çalışqanı içün öyle ibareler qullanğandır, sırf oña böyle hitap etmek içün, Ya da bilmeyim, ya da men böyle sadece güzelleştirme yapmağa tırışam. Bu eki variant da ola bilir. Birincisini aytsaq, ebet, bu tek topraq degil, bu da kontseptsiya, aslında Zelenskıynıñ kontseptsiyasına kire edi. Çünki o, büyük cenk başlamazdan evel ayta edi, bizler Bizlerge eñ müimi adamlar, bu onıñ sözleri. Şimdi bu onıñ aytqan sözlerini 2021 senesinde diñlegende, elbette, biraz hucur kele. Ekinciden, eger de bu mesaclar o Trampqa yollağan olsa edi, demek, belkim, bu kibi sözler aslında o körüşüvde aytmağa kerek edi, Vensnen ve Trampnen beraber oturğanda, belkim, o vaqıt bunı aytmağa kerek edi. Lâkin, ebet, bizler Ara-sıra bizim küçük qırımtatar işleriniñ neticelerini ve maqsatlarını bilmeyik. Bu büyük geopolitika işlerini aslında ara-sıra incelemege daa da zor maña kele. Lâkin ep bir bizim qırımtatar liderlerimizniñ reaktsiyanı men güzel qabul ettim. Maña köre bu doğru sözler ve bizim temsilcilerimiz endi bunda iç bir söz aytmasa ediler eger, endi maña bu Ebet, bu yañlış olur edi. Doğru olmaz edi. Amma seniñ fikrince, kene de biz siyasiy jurnalistikanen oğraşamız senen daa çoq. Yani mında Anahtada siyasiy jurnalistikadan başqa, yani çoq zor eglenceli bir şeyler yapmağa ve ilâhre, çünki er alda biz Vatanımız aqqında haber beremiz ve siyasette bulunamız, er alda bu bütün adiselerni taqip etemiz ve ilâhre. Umumen alğanda, sen nasıl baqasıñ bu ateşkes meselesine, sözde barış meselesine, şimdi Tramp kelgen soñ bularnıñ episi laf etilüvi ve ilâhre, fikrince, bu cenkniñ ketişatı qayda kete? Ebet, men cenkniñ tamamen toqtatılmasını ister edim, lâkin soñki vaqıtları İnanmamağa başladım toqtatıluvına, ateş ateşniñ kesmesine, çünki maña köre, ve bir çoq ekspertlerniñ sözlerine köre, bu Rusiye içün Rusiye bunı istemey, bu birinciden. Nasıl de Ukraina bunı istese, bunı Rusiye istemey. Ve, elbette, daa çoq, daa qaç sene bu cenk devam etse, bizim milletimizge, birinciden aytam qırımtatar milleti aqqında, çünki qırımtatarım, bu sebepten Qırımtatarlar aqqında aytam. Daa, daa zor bizim milletimizge olacaq, çünki bizim milletimiz bufernaya zonada bu 11 sene devamında yaşay. Ne tamamen bizim aqlarımız Ukrainada desteklenile. Rusiyede zaten añlayışlı nasıl yaşayış, siyasiy mabüslerniñ sayısı daa da çoq, adamlar qorqa bir de bir şeylerni, öz fikirlerini aytmağa, çünki şimdi SMERŞniñ lentasına kirecek, ceza berecek, soñ öz afularını yazacaq. Bunıñ içün aslında qırımtatarlarğa toqtatılması toqtatılmasınıñ neticelerini de añlamağa kerek. Kene de böyle toqtatılsa ve Qırım işğal tübünde qalsa, bu zor neticesi qırımtatarlarğa. Devam etilse cenk ve kene şimdi mobilizatsiyağa qırımtatarlar oğratsalar, bu da zor, Qırımda oğratsalar. E, yani böyle bir tsugzvang içerisinde bulunamız şimdi. Evet. E, böyle patovaya situatsiya dep aytalar da. Aqiqaten de men de öyle körem, çünki bir taraftan cenkniñ toqtatılmasını er kes istey, ateşkes elbette ki er kes ister edi, amma bu ateşkesniñ neticesinde ruslarnıñ yañı böyle bir ücüm Yañı böyle bir saldırı yapmaycağınıñ garantiyası, maalesef ki, yoqtır. E, bunıñ garantiyasını atta Tramp bermege bile red etti, çünki kimse bunı berip olamaz, iç kimse bilip olamaz, yarın ebirsi kün kene saldırılacaqmı ve bu defa nasıl küçnen olacaq, daa şiddetli bir şekildemi, çünki bu, elbette ki, çoq müim bir noqta. O sebepten bugün, misal olaraq, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy böyle bir açıqlama yaptı ve dedi ki, adaletli barış, az barış bar, adaletli barış bar, e, adaletli barış, bu Ukrainanıñ bütün işğal etilgen topraqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi ve 1991 sıñırlarına çıqmasıdır. Amma bu sıñırlarğa çıqmaq içün ne yapılması kerek, İşte, arbiy şekilde bu mümkünmi, degilmi, bu sualler ale daa açıq qala, ne yazıq ki. Amma er alda men mına boş demedim de, azır olmaq kerekmiz. Sence biz ne qadar azırlanamız Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına? Em işte, arbiy ceetten olsun, kadr rezervi ceetinden olsun, bu çalışmalar mında, seniñ fikirince, alıp barılamı ya da kene şimdi cenk o sebepten biraz kenarğa çekile? Maña köre, kenarğa çekile. Aslında, aytqanıñ şu adaletli barış güzel bir şey ve doğru bir şey Ukrainanıñ, bütün Ukrainanıñ kontseptsiyasına. Bu mantıqta Ukraina yaşamağa kerek, maña köre. Cenk toqtatılsa, kene bu topraqlar işğalniñ tübünde qalsalar, eger daa bir qaç sene, lâkin maña köre, bizler azır degilmiz Qırımğa kirmege. Rezerv barmı, yoqmı, men, misal içün, haberlerde oqudım, yani Kadrovıy rezerv quruldı, anda adamlar öz anketalarını, rezümelerini yiberdiler. Endi Qırım azat olsa, adamlar farqlı Ukrainanıñ köşelerinden anda barıp çalışacaqlar. Bu bar, nasıl nasıl vaziyette şimdi bu kadrovıy rezerv, bilmeyim. Bir buçuq sene evelsi, ğaliba, Krımskaya viskova administratsiya qurulmağa kerek edi, lâkin bu da toqtatıldı. Ne içün, soñunace men añlamayım. Bunı da bizler Milliy Meclis azalarınen laf etken edik. Bazıları deyler kerek, bazıları deyler kerekmey. İşte, viskova administratsiya qıtaiy Ukrainada Qırımnıñ viskova administratsiyası yoq. Maña köre, bizler azır degilmiz, lâkin bu Qırımnıñ azat etilmesinen ya da. Ukrainanıñ isteginen bağlı degil, bu mındaki adamlarnıñ mentalitetinen bağlı. Bizler er şeyni, bizler mında ukrainlernen pek oşaymız, bizler er şeyge bir kün qalğandan soñ azırlamağa başlaymız. Bunıñ içün maña köre. Böyle umum prokrastinatsiya problemamızmı bar deysiñ? Bu prokrastinatsiya degil, belkim tabiatımız, yani horaz tepmez, tepkenden soñ bizler azırlanacaqmız. Yani Qırım işğalden qurtarılacaqsa, tepsin, bizler razımız, amma, elbette ki, azır olmaq daa yahşı olur edi. Men bu azırlıq meselesini ne içün sordım, çünki, ne yazıq ki, beş daqqamız qala, amma kene de gençler meselesine kelmege isteyim, çünki sen de Qırım işğal etilgeninden soñra mında ana qıtada qırımtatar gençlerini toplağan böyle cemaat teşkilâtlarınıñ ögde kelgen bir gençlerinden biri ediñ ve böyle gençler ile zaten pek alâqadar ediñ daima. Ale da işte alâqadarsıñ yayınımıznıñ başında aytqanıñ kibi. Ve böyle teşkilâtlar qurulğan edi, QHAP teşkilâtı qurulğan edi, gençler bir arağa kelgen edi ve ilâhre. Bugün qırımtatar gençleri nenen yaşay, asılda bu teşkilâtlar canlımı, canı barmı, çalışalarmı? Çünki menim bilgenime köre, bir qısmı, işte, ketmek mecburiyetinde qaldı, başqa memleketlerge ve ilâhre yerleşti, yani böyle serpildi dünya boyunca. Bir arağa ketirme faaliyetleri devam etemi, olacaqmı ya da barmı asılda, devam etemi dep sordım amma, barmı asılda bu mesele etrafında? Buyur. Eger de bizler QHAP-nı, QHAP-nıñ eñ birinci maqsadını alsaq, bizler genç teşkilâtnı qurmağa istey edik, bunı da qurdıq, lâkin biraz endi qartlaştıq, genç teşkilâtlarnı devam ettirmege. Ne içün? Çünki mında qırımtatar gençler qartlaşa, yañıları kelmey. Bizler Qırımda eger olsa edik, ebet, bu kibi teşkilât yaşar edi. Çünki bunı er bir köyde, er bir şeerde qurmağa mümkün edi. Şimdi bizler qıtaiy Ukrainada keçken yolnı Qırımda keçmedi, yani teşkilâtlarnen bunı qıyaslasaq, ebet, Qırımda bir qaç qırımtatar teşkilât bar edi, yaşlar, endi unuttım olarnıñ adlarını, lâkin işte bar edi bir qaç genç teşkilât. Bizler yañı ğayeni ögge çıqardıq. Adamlar mında, gençler mında bunnen qabul qabul oldı. Lâkin vaqıt kete, gençlik de kete. Bunıñ içün aslında bunı yapmağa, yani genç işlerinen çalışmağa, universitet işlerinen çalışmağa mında endi Maña köre, kerekmey, başqa endi işlerinen oğraşmağa kerek. Lâkin bu kontseptsiyanı, eger Qırım azat olsa, bunı anda keçirmege pek güzel olur edi. Universitetler olacaq, yañıdan açılacaq, gençler endi obrazovatelnaya mobilnost şeylerinen oğraşacaqlar, yani farqlı universitetlerge, Avropa universitetlerge praktikanı alıp ketecekler. Bu güzel bir şey. Lâkin seniñ sualiñ, birinci sualiñ, şimdi gençler nege baqa edi, nasıl? E, nenen yaşay, amma eki daqqamız qaldı. E. Gençler Ukraina qıtasında cenknen yaşay ve bu cenkte nasıl özüni tapmağa mümkün, bu şeylernen yaşay. Qırımda başqa başqa kerçeknen yaşay. Aslında men men Instagramnı baqqanda körem ki, bizler farqlı farqlı yaşayışlarda yaşaymız. Bilmeyim, ne ne olacaq, lâkin maña köre bizler qırımtatarlarmız, bir arada olsaq, biz öz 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 özlerimizni yahşı añlarıq, çünki bir de bir filmde aytqandılar, Nariman Aliyevniñ filminde, biz özümiz öz özümizge kerek olmasaq, başqalarğa kerekmeymiz. Maña köre, bizler bir-birimizge kerek kerekmiz bir-birimizge. Şübesiz, çoq sağ ol, Müslim, amma men añladım ve is ettim ki, bu soñ laf etkenimiz çoq pıtraqlı bir mesele, onıñ içün beş daqqa yetmey. Ümüt etem ki, nevbetteki senen körüşkenimiz vaqıt bu meseleni daa tafsilâtlı bir şekilde laf etmege imkânımız olur. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Körüşkence. Müslim Ümerov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Bizler ise bu yayınnı, maalesef ki, yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindemiz, amma sizlernen beraberlikte elimizden kelgence er kün saat on yediden on sekizgece canlı yayınlarnı alıp baramız. Siz de bizlernen olğanıñız içün teşekkürlerimni bildirem. Körüşkence.